dzesi Mawu ƒe gãnyenye to eƒe amenuveve me. Se ɖa amenuveve sɔ ko Yesu tsɔ ɖe mi. Menye miaƒe nyonyo tae o. Amenuveve sɔ ko Yesu tsɔ ɖe mi. Menye miaƒe nyonyo tae o. Amenuveve Mawu Ago ne miatɔwo miame enukpɔlawo miawoe zɔ gava ɖo miame le egbeme wɔnawo me. Nyitsɔ mixɔ pastor Nyanyo Tsevi tso Danyi Atigba Tɔnɔta aƒe yiyɛ me ya mi gblɔ ŋgbagbedonya aɖewo tso Danyi dukɔ me asiɖeɖe yi woyɔ be asiʋu ŋu. Ke ŋgbagbedonyawo koe mi gblɔ ya mi do ŋugbe ne mi be miayi atrɔ va ava wɔ biabiawo tso asivi ŋu la mawu asivi ɖi o. Ta ya ta mi gatrɔ va ɖo egbe ɖo. Te mada akpe ne ame yiwoe wole mia kplɔ ɖo ne egbe mewɔna oa miatsɔ biabiawo na pastor ɖeka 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 danyawo be ƒunu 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 ne ma aɖe me ne mi akpe ɖe mia ŋu ne miase lama asivi srɔ̃ɖeɖe le le mia gbɔ danyi dukɔ dukɔ gbɔ ɖo o. Egɔme nye be mi va kpɔe do dzesi be ame geɖe la womegale asivi wɔ wole vɔvɔ be asivia trɔ subɔsubɔ ya munu ya ale be amewo he ɖe megbe tso asivi ŋu. Te pastor wozɔ va ɖo mia me. Yo. Na kpe ɖe mia ŋu egbe ne miaɖo enya ɖeka eve alo ŋu vɔ ka miadze gɔme la miadze gbe nɔ. Ne babi ne egbedoname yiwoe le asiwò la nate ŋu tsɔe ne miame nukpɔlawo kae mia adze gɔme loo akpe. Oh, egba me do gbe na ame sia ame le xexeme kekeŋ ni le mia gbɔ. Abia Mawu mamenuveve kple eƒe yeyea 2025 emedzidzedze na ame sia ame. Vevietɔa mabia ŋutifafa na ame sia ame me srɔ̃ɖeƒe. Egɔme nye be egbe ne mikpɔ xexemea, miakpɔ be hunyahunya kpakple aʋawɔwɔ le dzi yi sugbɔ. Ne miku eme kakaka yi eme eme emea, enu mawo kekeŋ me dzɔtsoƒe li eye dzɔtsoƒea ye nye be ne fi ke ye srɔ̃ɖeƒe yiwo ke miyɔna be foyer le français me. Ne foyer woɖo problème eya agina ɖe communauté dzi, va agina ɖe société dzi eye va agina ɖe monde entier dzi ta eƒe ya me mebia be srɔ̃ɖeƒe yiwo ye dzre kple tukaɖawo lea ŋutifafa neva srɔ̃ɖeƒe mawo. Enyea nye metsi hafi ɖe srɔ̃ o. Meɖe srɔ̃ gayime nye ŋutɔ mexɔ ƒe 25, 25 ans. Eye nyɔnuvi meɖea alo nyɔnu yi meɖea ya le 22 ans. Donc 3 ans de différence. Voa aƒenye me nusɔsrɔ̃wo wɔe be egbea mele ɖo 21 ans de mariage me. Akpe ne Mawu. Eƒe 21 egɔme nye be meɖe srɔ̃ le 2004. Ekema ƒe ya mea mele ɖo ƒe 21 me. Ke nya yiwo gblɔ melea, menye be mele agbalẽ ɖeke xlẽ o lo. Zi geɖe ga ɖo me ne mele nu ƒom wobiana be agbalẽ kae le asinye hã kutɔ aa. Eya agbalẽ me mele xlẽ le o. Nu yi mesrɔ̃ kple nu yi me nye ŋutɔ metoa kple yiwo mekpɔ le emea ye me nya gblɔm lo. Akpe akpe wozɔ wozɔ va ɖo mia me. Te nasi le megblɔa mawɔ biabia nɔ ne na akpe ɖe mia ŋu. Biabia gbãtɔ nye be munu ye nye miame asivi o vevie vevie dodo alo vevienyenye ye ya le asivi si le eʋe dukɔ yi woyɔ be Danyiawo gbɔ. Yo, egba ne mi tsɔ nya nenea, mexɔ se be ɖewohĩ amewo mate se gɔme o. Matrɔ yi megbe agblɔ ne mi be mi le nu ƒo tso nu ko yɔna be communauté ŋu. Eye kafi na a reconnaître alo anya dukɔ ɖea yi ke yɔna be communauté-a, wɔme eve kple etɔ̃ ɖe me ye wotona dze asi ameawo. Enu gbãtɔe nye be ameawo leke wotsɔ ɖena srɔ̃ ɖo. Evelia, leke wotsɔ wɔna ekuxɔwo. Eye etɔ etɔ̃lia kpɔtɔe ye nye egbe wome gbedodo kple wome azaɖuɖuwo. Kema ne be anya egblɔwo fifia anya nu ko woyɔ be Ashantiawo le Ghana alo gblɔwoa, nakpɔe le nu wɔme etɔ̃ me. Ameawo me srɔ̃ɖeɖe, ameawo me kuxɔwɔwɔ kpakple ameawo me gbedodo kple awudodo. Egɔme be megblɔe na mi nyitsɔ be enu yi woyɔ be communauté la ele vo na nu yiwo miawo mi le egbe be société société société. Kema ɖe miabia se be danyiawo ɖe leke wotsɔ ɖena srɔ̃ ɖi o. Ege danyiawo me srɔ̃ɖeɖea eme ŋkɔa ye woyɔna be asivi. Menye asivia ye nye srɔ̃ɖeɖe o. Srɔ̃ɖeɖea me ŋkɔ ye nye asivia. Ekema ne eva ɖo danyi ye ese be wobe wole asivi wɔ na nyɔnu ɖea, egɔme nye be wole nyɔnu ɖe ɖe. Mele ku ese nya me na ma. Eme kɔ. Ha ye eta megblɔ be danyiawo me srɔ̃ɖeɖea me ŋkɔa ye woyɔna be asivi. Ŋkɔwo le vovovo le dukɔ kpɔtɔewo gbɔ vɔ miawo gbɔ le danyia miame srɔ̃ɖeɖea me ŋkɔa ye wogblɔna be asivi. Azɔ ne ma atrɔ gbɔ va zɔa kema leke miawo mitsɔ wɔna srɔ̃ɖeɖe kɔnu ɖi le danyi o. Yi ke yɔ mi le be asivi o. Ok, miawo gbɔ le danyia dukɔ geɖewo me srɔ̃ɖeɖe kɔnua ye woyɔna be agbanana alo dot. Egɔme nye be egbea hamewo va do dziɖuɖuwo va ye ta mi va le srɔ̃ ɖe le dziɖuɖu gbɔ, mi va le srɔ̃ ɖe le hamewo gbɔ. Vɔ gɔmedzedzea mia tɔgbui tɔgbuiwo ŋɔlia ehame menya menɔ anyi o. Enu ya Dziɖuɖu. Leke miayɔe ɖo? Dziɖuɖu dziɖuɖu tɔ tse menɔ anyi o. Dziɖuɖu tɔ hã menɔ anyi o. Ekema dukɔ ɖewo gbɔa famille wɔme evea ye koe ƒoa ƒu eye woaxɔ nu le ŋutsua si wòana. Efia be wobe ena agba ɖe nyɔnua ta. Miawo gbɔ le danyia le kpɔɖeŋu mea agbanana ɖe nyɔnu ta be yeɖe nyɔnua mele miawo gbɔ le danyi. De lama mele ɖi o. Lama danyiawo woɖea nyɔnu ɖe nu me womexɔ agba ɖe nyɔnu ta o ɖe lama woɖea nyɔnu ɖi o. Ya na yi na ƒometɔwo woanya be wotu tsɔ ƒomevi tsɔ na ame o. Ya ale be miawo gbɔ le danyia nenye be ŋutsu ɖe kɔ danyi nyɔnu be yeaɖea leke miwɔna processus-awo ɖo ye nye be etsa blema ne nyɔnuvia le aƒe menya le vo efia be ne nyɔnuvia meɖe ŋutsu menya ŋutsu kpɔ o emenya le vo ne nyɔnua edzi vi ɖeka kpɔ kple bubuawo kekeŋ menya le vo vɔ wo kekeŋ meta ƒotɔa ye nye srɔ̃ɖeɖea yi ke miyɔ be asivia leke wòyina ɖo ne ekpɔ danyi nyɔnu be yeaɖe ye va dzilawo gbɔ ewɔ ame ke be yeaɖe amea ewo kpakple aƒeme ƒometɔwo miate va dzilawo gbɔ ne kpekpe mi va ye dzilawo bia mi se be mia vi aɖe edzɔ dzi le mi be yewoaɖe ami be ɛ edzɔ dzi le mi be ɛ yewoaɖe awo be ɛ ne ganye bia tukpa ɖeka alo bɔn etsa Le miame danikɔnuwo nua, bia meli o, soɖabi meli o. Dehe. Edehae ke ma woato nɔ be wòne va wòne tsɔ edeha ezevi ɖeka tsɔ be matsɔe ko be egbe me wòne ganye bia tukpa ve ye le ɖe asi ye kɔ va ƒometɔwo gbɔ hã woalɔ akɔ nyɔnua na wo. Te enu mi enyo fifia menye ɖe nyɔnu tsɔtsɔ na aɖufuɖiɛ kpɔkpɔ ye mia. Enu ye le me nye be enye mele tsa ɖi le xexeme mele didie srɔ̃ɖeɖe wɔnawo le communauté wa. Nye me kpɔkpɔ ame ɖewo ke tɔ yi ke nya kpɔkpɔ yi ke nyo wu danyiawo tɔ o. Munu ta o. Le yi danyiawo tsɔ ɖena srɔ̃ ɖia, srɔ̃ɖeɖe ma nye me kpɔ tɔgbi kpɔ le dukɔ ɖeke gbɔ. Egɔme nye be zi geɖe vevietɔ le miaƒe ƒe dukɔwo mea, ne woboni ɖe srɔ̃ ne woawɔ etababia koa, woɖe nyɔnua vɔ ema. Miɔ gbɔ le danyi meyina nene o. Ne zɔ azɔli ye va bia nyɔnua ta, nyɔnua ta va bia le miɔ gbɔ le danyia, menye agbana na wònye o. Womaŋlɔ nuwo na wò zã be wone kɔ va o. Ye nàva gblɔ be ye va bia nyɔnua ta. Mm-mm. Ame ɖewo le wɔ egbe vɔa enye nu ke enuwo srɔ̃ le aƒutatɔwo gbɔ. Enye nu yiwo ke wosrɔ̃ danyia yiwo ke womele aƒe o alo wova tsi gbedzi kple tɔwo la, woawoe srɔ̃ agbanana ɖe nyɔnu tame nu mawo kɔ va fifia si nɔ mia danyiawo gbɔ mele nene o. Ele la ma mele le mia gbɔ ɖi o. Ye miɔ gbɔ le danyi ne kpɔ nyɔnua nene ye va kple ƒometɔwo ŋu ye eva bia nyɔnua ta nyɔnua ta va bia le danyi la menye gbana na yo enyawo nyo ɖa gblɔ be mia via ɖe eŋu vo mia tsɔ na ma ye ma ɖea ele nya me sea. Ale be gbemagbe gbemagbea imi wobia nyɔnua se be ŋutsu ya be yeaɖe o eme nu dzɔ dzi na wo be ɛ eme nu dzɔ dzi na wo be ɛ kɔa dzilawo nato na wo be yewo la problem ɖeke mele yewo gbɔ ɖevia be yelɔ be yeaɖe o enu yiwoe tsɔ ɖe asi hafi va la yewo xɔ ta nyɔnua yewo tsɔe na wo ekugbe agbegbe va ne nàva ɖee le yewo gbɔ lo. Fifi zɔa ye ƒometɔwo lɔ̃ na wò zɔa ye yeava di srɔ̃ɖekɔnuwo alo srɔ̃ɖekɔnu be nunanawo, srɔ̃ɖenuwo. Fifia nàkpɔ be dukɔ ɖewo gbɔa Ne wova bia nyɔnua ta evɔ ema miɔ gbɔ le danyia ne edza ɖe srɔ̃a agba yiwo ke alo srɔ̃ɖenu yiwo ke edza na enɔna veveveveve. Nyɔnua me enɔa me ƒometɔwo tɔ le vo. Ŋutsua me ƒometɔwo alo evitɔa me ƒome me nuwo hã le vo. Ebe be miɔ gbɔ le danyi la, mia tɔgbuiwo melɔ̃na be wone ba nyɔnuwo o. Woɖo la te bubu nyɔnuwo ŋu. Eye zi geɖe le dukɔ geɖewo gbɔ la, ne gayime wobe wone va bia nyɔnu taa, nyɔnua etɔa me ƒometɔwo koe nɔna ŋgɔgbe axɔ nu sia nu abe yewo tɔe nye vi. Nyɔnu yi ke dzi via ya enye evi nɔ makpa dzi la, womase naneke gɔme o. Ke miɔ gbɔ le danyi la, srɔ̃ɖenuawoa, edzea nɛ veveveve. Agba yi ke dza wɔ yi ke miyɔna be aɖaka alo valiza, enunanawo keke wonɔna vovovo. Ne ga yi me yi miva srɔ̃ɖeƒea ye wowɔ srɔ̃ɖekɔnu nu sia nu vɔa, wodza kplɔ nyɔnua atsɔ ɖi tsa le etoa me dume kekeŋ. Ekpɔ srɔ̃ɖeɖe ma tɔgbi kpɔ le dukɔ ɖewo gbɔa? Ale miɔ gbɔ le danyea be ke be wowɔ esrɔ̃ɖekɔnu yi ke yɔ mi le be asivi na danyi nyɔnua, wola kplɔe atsɔ ɖi tsa le etoa me dume keke menye menye be quartier o. Edua me kekeŋ. Gɔmesese ya le ŋu o. Emegbɔna woanɔ ha dzi, anɔ sikpe ƒo, aƒo xlẽ dua me kekeŋ. Nyɔnua akplɔ nyɔnua umbrella alo wo etsi etsi woatsɔ tsi. Fifia ne wokplɔ nyɔnua kɔ ɖi tsa le etoa me dume vɔa, ye woatsɔ etoa kple toa me ƒometɔwo me nunanawo akɔ na wo. Woagakplɔ nyɔnua gbemagbe ke atsɔ yi ɖe enɔa me dume. Ne wova ɖo enɔa me dumea, woagakplɔe aƒo xlã enɔa me dume keŋkeŋ eye nunana yiwo ke wotsɔ yi na enɔa me ƒometɔwoa, yewo hã axɔe. Donc danyi la, womeɖena nyɔnua va bia nyɔnua ta ye ŋutsua me ƒometɔwo ɖeɖe koe la xɔ nua woabe yewole nyɔnua me ƒometɔwo na o. Nyɔnua me ƒometɔwo hã naxɔ wo me nunanawo ɖe vo. Ŋutsua hã me ƒometɔwoa woaxɔ wo me nunana ɖe vo. Fifia, ebiam nya ɖe be nu ka ta woakplɔ nyɔnua aɖi tsa? Alo mena dzea? Babia mi. Egɔme nye be miawo gbɔ le danyea, mia tɔgbuiwo dena asixɔxɔ nyɔnu ŋu eye wolé fu nyɔnu esrɔ̃tɔ wolé fu asididi nyɔnu srɔ̃tɔ. Ekema ne gbekegbe woɖe nyɔnu aɖe le danyi la, wokplɔna nyɔnua tsɔ ƒo xlẽ tɔa me dume keke ne ŋutsu ɖe sia ɖe ke le dua mea woni kpɔe be tso kpedzia ame ɖeke megado nu ɖe nyɔnua gbɔ le dua me ke wo gɔme nye be ezu ame srɔ̃. Eme kɔ. Ye woagakplɔe yi ɖe enɔa tsã be dume. Ƒoxlã dua me kekeŋ ne edua me ŋutsuwo ne kpɔe nya be nyɔnu ya yi ke ne yewo nyinɛ yɔvia ese ɖom, ame ɖeke mekpɔ mɔ agado nu ɖe nyɔnua gbɔ o. Ekema le danyi kɔnunua alo danyi srɔ̃ɖeɖe kɔnunua, esrɔ̃a ɖegbea, woɖena nyɔnua tsɔ fiana dukɔa kekeŋ le tɔkpa dzi kple enɔƒe yi ke nye mekpɔ le dukɔ kpɔtɔeawo gbɔ. Akpe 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 danya be wòe ɖe aƒe loo. Yo, fifia le esrɔ̃ɖekɔnuawo me wɔwɔ mea, woɖana nuɖuɖu ɖe le danyi ye woyɔna nuɖuɖua le srɔ̃ɖekɔnua esrɔ̃ɖegbea be gbɔnɔ. Gbɔnɔ, ok. Enuɖuɖu ma yi ke woyɔna be gbɔnɔa, eme ne woɖa nɔ woƒo detsi, woate ŋu awɔe koklo blibo, woaɖe awɔe wòanye detsi anɔ ʋuʋu lililili vɔa. Ne nuɖuɖua bia le srɔ̃ɖegbea, ŋutsuwo me nuɖuɖu ye vɔa, ŋutsu yiwo ke ye mewɔ srɔ̃ɖekɔnu na nyɔnu kpɔ o womeɖunɛ o. Ye ta miɔ gbɔ le danyea, ne enu nyo na ame ɖe alo ame ɖe wɔ nu ye wòdze dzi nɛa, alo ame ɖe yi afi ɖe ko ye wòfɔ kesinɔnua, mi megblɔna be ame ya efɔ yayra alo efɔ kesinɔnu o. Mi gblɔna le danyi be amea efɔ gbɔnɔ. Efɔ gbɔnɔ. Efɔ gbɔnɔ alo efɔ gbɔnɔ ze. Efe gɔme. Efɔ gbɔnɔ ze. Egɔme nye be nuɖaɖa ma yi ke woɖana le srɔ̃ɖegbe yi ke miɔna be gbɔnɔa, elã kɔ gãgãgãwo nuwo damiwo ɖeɖe xɔ la, yi ŋutsuwo le afia wɔ womele esrɔ̃ɖekɔnu wɔna wo srɔ̃ ta ga ɖo be ne woɖa nua, ŋutsu ɖeka alo ame eve ko woakpɔ be eye woakoe la ɖu woaɖui kaka wòatsi anyi. Egɔme wowɔ nuteƒe woɖe nyɔnu ta nyɔnu me nu yiwo ɖa yɔ koe na ɖui. Wole ŋusẽ do ame yiwo mekpɔ ɖe srɔ̃ be yewoatso ni yi va ɖe srɔ̃. Ya wole ŋusẽ do ŋutsua hã be wo katã le danyi la ne enu nyo na ame ɖea alo dzɔgbenyui kpe ame ɖea wogblɔ be o ame ya efo gbɔnɔ ze. Yo. Ekema. Ne ne nɔ le nyui aɖe lé ɖe munu ta me le be amewo megale wɔ o, munu ta danyawo womegale asivi wɔ o. Gɔme be nya nya gbogbo yiwo mese nye be ɖoɖo yiwo le asivi ŋu le yewo wɔ ɖi woade tɔme, woazɔ, woayi awɔ nu yiwo pete la ya egɔme azã ŋutɔ kple kɔnu aɖe mewɔwɔ ɖe lamawo da le wo nɔnɔme ɖi o ya munu ta amewo megadzi be woawɔe o. Egbea menye kɔnu yiwo wowɔna yi ke nye srɔ̃ɖekɔnua menye ye menyo ta amewo megate le wɔ o. Munu ta mele wɔ o. Enu yi ke gblɔ mi le egbe be communauté wole immergé alo émergé par wole wole envahi par la société. Ye le nu ye le nua gblẽ vɔ enyi ma ka ɖe edzi nɔ be le mia me danyia va ɖo egbegbea asivia mebu o lo. Mebu amewo le wɔ. Wole asivi wɔ. Amewo le asivi wɔ meme danyi danyia yiwo amewo nɔ gbedzi amewo nye gatɔ gatɔwo wo yi ke naneke mehiã wo gakea woyi kaka wogbɔna va wɔna asivi koe elabe ne mewɔ ya o la e asivi wɔwɔa ne ekpɔ kɔnua teƒea enye metsi hafi wowɔ asivi na nɔnye ame yi edzi ma vɔ hafi wowɔ asivi ni ne ekpɔ nua teƒea fokɔ si enua nyo ŋutɔ lo kɔnua petea jeu ko wònye na jeu koe wònyo yi ke be ne va kpɔ teƒea womekplɔna amea kɔ yi ɖe subɔsubɔ naneke gbɔ o. Mikpɔ enu ma ta le miɔ gbɔ le danyi nenye be nyɔnu ɖe ɖe srɔ̃ ye ŋutsua kua womewɔna kɔnu tɔxɛ ɖeke na nyɔnua fia be wole srɔ̃a ɖi o lo. Gɔme nye be dukɔ ɖewo gbɔ le fi kafra ne be yeaɖe woa ne menye o ave yiwo me woakplɔ yi kple tɔwoa na va bia ɖokui se be esrɔ̃ ɖe le vɔ ya. Vɔa miɔ gbɔ le danyia miame srɔ̃ ɖe kɔnu yɔ be asivia enu nyuitɔ ye wònye yi ke be subɔsubɔ menya ɖeke mele eme o yi ke wonya va kplɔ nyɔnua atsɔ yi ave ɖe me alo atsɔ yi enea ne wole srɔ̃ɖekɔnu wɔm be nyɔnua ne de tɔme ne va ƒa yi le tɔme mɔ dzi kple tɔ ɖe nu ka ta wowɔnɛ ɖo fukɔsi. Oh, menye woatsɔ agblɔ be enui amea eɖo aƒe be ena ena te dze enui nuɖuɖu edɔa ƒa alo la ma o. Enye menye Miawo gbɔ miawo gbɔ le ameyibɔwo gbɔ alo miawo gbɔ le danyia ɖe nyɔnu esrɔ̃tɔ ɖe medɔ ɖe asi gbãtɔ ye nye ka o. Oh, wa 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 kpa aƒe dzi wòaɖa nu na atua kple viawo. Eta pɔmpi meli o. Evudo meli o. Etɔme. Kɔrɛzi meli o. Nyɔnu aɖewo la de tɔme. Ne ŋutsua gbɔ tso agblea wòava wɔ nu ka o wòava le. Enu yiwo ke nye dɔ essentiel yiwo ke kpɔ nyɔnua me ŋkume wòawɔ kpe ɖe srɔ̃ ŋua yewo le fia le si dzi mega. Ye menuwo wɔ wo le le asivi mega me. Ta da nyɔnu ke mate ŋu womate ŋu awɔ asivi na nyɔnu ɖe fifia kɔa ye woagblɔ be subɔ trɔ loo alo ewɔ nane loo na amea nye danyi o ya la me mele nene o. Yo ma babia ma babia ye hifi ɖe ame yiwoe wonye danyi nyɔnu yɔwo va bia fifi ɖe lamasivi le le danyivi ŋutsu kple danyivi nyɔnu mewɔwɔm o. Est-ce que ne nyɔnu va ɖe dubumetɔ woate ŋu va wɔ asivi nɛa? Ne danyi ŋutsu va ɖe dubumetɔ nyɔnu woate ŋu wɔ asivi nɛa? Alo nyɔnua tɔ ye woawɔ alo woatɔ nyɔnua kple ŋutsua tɔ la ma emi ya le ɖo o. Egba esrɔ̃ɖeɖea me ƒometɔwo woawoe imposé na enu yiwo ke woawɔ akɔ ɖe wo vi. Ekema Le miawo gbɔ le danyea, enu yi mia tɔgbuiwo ɖo da ɖi be woakɔ ɖe miabe nyɔnua ye nye asivi. Ne mewɔe ne nyɔnua o la, meɖee o. Eme kɔ. Nyɔnua, nyɔnua me ƒometɔwo, dzilawo woate ŋu akɔe na wò wòava dzi vi anɔ gbɔwò, anɔ vi dzi awɔ nu sia nu. Ele nyanya me na wo be yewo vi le gbɔwò, woawoe kɔe na wò vɔ meɖee o. Negbe kekpe ye mi kple nyɔnua mi le kakaka egbe me va wɔ asivia o. Ne nyɔnua kua, eya wɔ asivia ne godogodogodo hafi woaɖi. Te vivi ya vivi vivi sese ya le me na enu nyɔnua o. Vivi sese bu me le me na nyɔnua o Ne ɖe. nyɔnua ku vɔ, ne Eh. nyɔnua ku vɔ hafi wova le wɔa, dzi ɖeke megale eme na nyɔnua o. Ke ma ezu tohehe na ŋutsua. Ta ta Bon. ya ta me bia se be menye ɖe wotsɔ nyɔnu tsɔ do awoba koto wotsɔ na enyo ya. Nenye be woate ŋu tsɔe nɔ na yi agbɔ va va wɔ srɔ̃ɖekɔnuwoa, nutawo me zi dzi zi ɖeka be woawɔ srɔ̃ɖekɔnuwo ka ya kplɔ nyɔnu dzo te nyani ya vɔ. Asiviwɔwɔ la egamenyae. Ekpɔ ne mikpɔ egbegbegbea le miame dukɔ ɖewo gbɔa, nyɔnu ɖewo li wodi be yewoaɖe srɔ̃. Ye ye woyi woƒe famille gbɔ woŋlɔ etabianuwo nye nu yɔ mi le be dɔti ye woŋlɔ nua tsɔ ɖo na ŋutsua zi ɖeka ko ŋutsua ƒo ta agba ko kpakpam edzo le wo gbɔ. Ele dzɔdzɔ. Enye enye nyi be maɖe srɔ̃a, nyɔnu yi va ɖea, woawo gbɔ asivi meli o, agbaɖa na ye li. Agbaɖa na ɖeɖe me nu yi woŋlɔ, agbanagbe, dɔtagbe, ame yiwo na va, ame nu yi woaɖu kple tɔ pete yi woŋlɔ na ma, en 2004, j'ai dépensé 700 000. Bon, ne nye mele ɖo ɖe ga ma me o ɖe, nyɔnua mekpɔe edzrom, melɔe, vɔ mate ŋu ɖea? Mate ŋu ɖe o ɖe. Mate ŋu aɖe o, ekema eɖo problème. Ye ta danyawo gbɔ la, ne eva ye eva ɖe ɖokuiwo nua, woatso nyɔnua na wo be nyɔnua ne te ŋu va wɔ dɔ kpe ɖe ŋuwò ne miakpɔ ga ava wɔ srɔ̃ɖekɔnu yi ke nye asivia. Eme Ne kɔ. nyɔnua va le gbɔwò la, menye fata wònyo ye dzilawo wotsɔtsɔ na wo. Dɔte me nyama egbegbea kɔsi pastor nya me nyo ɖo. Ele nu gblẽ le dukɔ yiwo ke yɔ hã dɔte nye wome srɔ̃ɖeɖe me baza. Ele nu gblẽ sugbɔ. Ya nye babia yi be make bia se be vovototo ya le danyawo me asivi kple dukɔ susɔewo me srɔ̃ɖeɖe me o. Lama mia lama vovototo aɖe le ya nunyuie la nunyuie ya me ɖe o. Vovototo ye le me nye be danyawo gbɔ la, nate ŋu aɖe srɔ̃. Nyɔnua nanɔ gbɔ hafi nava wɔ srɔ̃ɖekɔnu. Ele nya me se na ma. Woate ŋu tso nyɔnua na wò, nyɔnua nava kpe ɖe ŋuwò ƒe ɖeka, ƒe eve, ƒe etɔ̃, ƒe ene miawɔ dɔ hafi nava wɔ srɔ̃ɖekɔnu. Vɔ fi yiwo ke ye le kpɔ ɖe me, nye mele kɔnda ne yɔ hã elabe yɔ hã wo gbɔ me srɔ̃ɖeɖe me kɔnuwoe ma. Donc egbegbea ame ɖewo wonye ŋutsuwo la, wole kɔnda ne nyɔnu ɖewo me famille wo me manière yi wotsɔ le exagérer ne dɔte. Ya wòzu frère. Evɔ etsa blema mea, miɔ gbɔ le danyea, nye mekpɔ gblɔe na wo vɔ, ne nyɔnuvia le aƒea, eɖo la de sagble na dzilawo. Munu nye sagble o. Elabe wokpɔ vi dzi ɖevia etsi ɖo srɔ̃ɖeɖe be game vɔ menya ŋutsu kpɔ o. Ya nye sagble. Yawo yawo va be yeaɖea nava dagble na nyɔnuvia me dzilawo. Hafi ava wo asivia, ekema nyɔnu ma la, wogblɔ be wode sagble nɛ egɔme nye be Medi ele ŋutsu via kpɔkpɔ. Ele via. Ele vierge hafi wova ɖe. Sagbledede aɖe wodena wodena sagblea na sie ayi ŋkeke ɖeka ava de ava ava da ame ama dome alo woana wo anyigba ade kaka a a a Menye be woatsɔ anyigba na wo ɖeka nava do nava kplɔ to ayi agble. Ok. Ok. De lama lama wowɔ nya be nyɔnua ɖa eh, mede ŋtu me mede ŋtu be eŋu kɔ o. Ya ta wole sagble wole sagble dem. Nyɔnua ŋutɔ nyɔnua ŋutɔ tasiawo yɔwoe ne game su ye nyɔnua dza ɖe srɔ̃ ye wòva gblɔ ne dzilawo be ŋutsu ɖe be yeaɖe yea evi tasiwo ne mi va le ŋgɔgbe yia nu evi tasiwo mewɔ ƒe le danyime communauté mea yava ɖe gɔme ne mi. Enu yi woyɔna be ame tasi le danyia asixɔxɔ gã ɖe le eŋuti. Donc wova biana nya nyɔnua se ne nyɔnua ʋu eme nɔ be yi menya ŋutsu kpɔ yi le aƒea ekema woana ŋutsua nanya be nyɔnu yi ɖe gbe wogbɔ gbea nyɔnua ele aƒe ne yewo woade sable. Yi na ame ɖe nyi ve ɖe conséquence ya le ŋu o. Ama wa nama wa wɔ anya o. Etsa mia tɔgbuiwo ŋɔlia amebeble me nu yawo mebɔ be o. Egbe WhatsApp kple internet kple eh, miame TikTok o na be ame sia ame va tsɔ eve nyi kɔ wɔ norme ou standard de vie. Ye xexemea ye wògblẽ ne mi. Evi magate ŋu tona tɔa be ɛ ye wòanye ɛ o. Tona nɔa be ɛ ye wòanye ɛ o. Etsa la mianɔwo miatasiwo suivre na evi kakaka be ke gbe vidzia megale aƒe o hã woŋutɔ ta wonyana. Donc egbe la ele extrêmement compliqué voa ame sia ame eh, ate ŋu anya leke wòatrɔ meze kaka ɖo ɖe akɔme yi ke be nànya ne viwò nyɔnuvia ele aƒe alo mele aƒe o. Enyo eme kɔ. Fifi ne eɖe nyɔnu vɔ ya ekplɔ nyɔnua dzo. Enya yi bia ƒã mele nu ɖo vɔ eva se mɔ dzi. Fifia danyi ŋutsu yiwo ke ɖe enyɔnu yiwo ke menye danyi nyɔnua ne eɖe nyame na nyɔnua ye nyɔnua lɔ la ewo danyi ŋutsua nate ŋu ava wɔ asivi nɛ. Ne ne yiwo me du me yi va na etabianu alo leke woyɔ va tsɔ ɖe ne srɔ̃ ne ewɔe vɔa na wò ŋutɔ aƒeme dzedze kple nyenyea nate ŋu trɔ va wɔ asivi nɛ le mia de faa. Vɔ mehiã be nawɔe ya o. Be nate ŋu. Ok. Egɔme be ne wòe ɖe srɔ̃ le edu bu me, ewɔ srɔ̃ɖeɖe kɔnu ɖe sia ɖe le dua me, hã mate ŋu gbugbɔ nɔ le danye. Eme kɔ. Egɔme be eɖo la dze be ewɔ asivi. Eme kɔ. Ale nyɔnua lɔ̃ na wò la, nyɔnu geɖewo li nyɔnu geɖewo li fifi woɖe danyi ŋutsua yi ke wovana va kpɔna le wowɔna asivi na wo tasiwo kple bubuawo la woa ŋutɔ ne wodzo yi lome kple afi wo ko wodze wo srɔ̃wo tutu be wone va wɔ asivi na yewo le danyi. Amea menye danyi nyɔnu vɔa eva kpɔ teƒe kpɔ. Nyɔnua eɖewo ŋutɔ wo réclamer nɛ be wone wɔ na yewo labe enya kɔkɔ ŋutɔ. Fifia ne gbe ke gbe yi wowɔ asivi na nyɔnua wodona dzonu alɔ na nyɔnua miyɔnɛ be asivi dzonu. Gɔmesese ya le ŋu. Gɔmesese ye le ŋu nye be gbã miawo eve dukɔwo gblogodo menye danyiawo ɖeɖe oa ame do dzonuwo la woawoe nye ame yiwo ke wonye bubumewo. Bubumewo. Abe efiawo, nyɔnufiawo, nyɔnusaƒowo kple bubuawo. Efiaŋunɔwo pete. Hunɔwo kple mami siwo hã wowɔnɛ vɔ nakpɔ be yewo medzonu la etona vo sãa na efia nyɔnu kple mamawo kpakple asaƒowo medzonu. Hunɔwo kple efiawo kple nyɔnufiawo menye dzonu ɖeka ye wodona. Eme kɔ. Mate kpɔ trɔ̃subɔla aɖeke nye hunɔ alo mami si woava tsɔ efiawo medzonu alo nyɔnufiawo medzonu ado ɖe kɔ o. Dzonu bisa ɖeɖewo tɔgbe ye wodona. Kema be ke gbe yi wowɔ asivi ne nyɔnu ɖea, wodona dzonu ne ye dzonua la ele abe nyɔnu yi ke woɖo fia nene. Wodo bubu ŋu. Kema ne événement ɖe dzɔ le danyia, ne nyɔnua hã va la, nɔƒe yiwo ke ye nyɔnufiawo kple nyɔnusaƒowo nɔ la, fi ma ye hã nɔ egɔme be ame ɖeke mekpɔ mɔ agayɔ anɔ dɔdɔe nu by heart o. Eme kɔ. Ezu asivi. Ye ta ye eye ne dzrɔ ɖo be yeayi tsɔtsi alo yeayi tsɔxɔ me o la, ena dome asivi dzonu yi ke ne ekpɔe la, womagate ŋu ayɔe be ne tso va nɔ emɔle, miawo mi gblɔ be mɔle ʋeawo be mɔlu alo mɛbi mana amewo le tsɔxɔ me o, mate ŋu awɔe o. Egɔme be asivi ye wònye. Wode bubu ŋu. Ele abe ne edɔ dɔe ko edɔ dɔ nyɔnufia ye ma. Te nyɔnufiawo me dzonu tututu yɔ tso do alo vototo le yɔ tɔ kple nyɔnufiawo me dzonu me. O ye koe fia dzonu, efiawo me dzonu kple tɔyɔ ta ne doe la vovototo menɔna eme o. Ok. Ne me, me, na, ne me bia se o la, ne me bia o la, nàte ŋu atsaka xɔse be nyɔnu safo wònye loo, nyɔnu fia wònye loo, hɛ mi wònye vɔa asivie wònye. Akpe, akpe. Ke tsɔ yi dzi ma bia se lo, ne ewɔ asivi kɔnu ne nyɔnu vɔ ye kplɔe va ɖo aƒeme me zu esrɔ̃ milimili kaka ɖe, kɔnu bu gali yi ke woagate ŋu wɔ ne nyɔnu mi alo kɔnu teƒe vɔ ne ya evɔ ni. O, ne gbe ke gbe wɔ asi dzi ne nyɔnu esrɔ̃ ƒe ewɔ vɔ ɖeke megali o. Ɖe bu megali o. Ye gbe yi gbe wowɔ wowɔ asibi asibi na ma gbe mia gbe ye ma ƒo ta gba alo meno pete atsɔ yi enui atua ƒeme ɖi alo wɔna bu gali wo gava wɔ yi ke woatsɔ de dzesi be fifi ye yantɔ ɖo me xɔ nu. Bon, na be leke me ɖe me nɔ wa ne esi gbe nyui ɖea, menye nyɔnu yiwo ke mele atsu gbɔ xoxo yewo ko wowɔna asi dzi na o. Aha. Me me se ge mi gɔme vɔ gbabia yi bia me le nye be me ɔna be eke wɔ nufiafia ɖe ku ɖe ŋu va yi kpɔ eze eze. Wowɔ asi dzi ne nyɔnua ke ma gbe ma gbe ye wòdze atsɔ me asivi si kple tɔwa kɔ yi srɔ̃ɖeƒe. Eme kɔ. Eye gbe ke gbe megali o la, ye woava tso masivizi kple tɔ akɔ gbɔ be etoa ma ƒe me. Asivizi nye menya nu te asivizi o ele megblɔe kpɔ meyɔ nu mi mese kpɔ haɖe o ɖe ne miame to selawo ɖe mu nya asivizi o. Aha, ekpɔ be ne wo ne wɔ asivi ne nyɔnua meɖe me na mi be nyɔnu yi ke wowɔ asivi na ele abe asafo alo nyɔnufia ene. Ne wobe ne ɖo nyɔnufia ɖe womekpana zikpui ɖea? Woakpa zikpui ni. Ne wobe ne ɖo asafo ɖe womekpana zikpui ɖea? Woatɔ va zikpui ni. Ne wobe ne wɔ asivi ne nyɔnua, wokpana ezikpui na nyɔnua yi ke woyɔna be asivizi. Eye wokpana etsa blema wogblɔ be wokpa ɖaka. Eyi ke nye asivi ɖaka egbea miate ŋu gblɔ be valise. Ye me ye avɔ kple nuwo ya nɔ. Ha eye valise mawoa ne ga yi me mi dza ayi ɖe nyɔnuvia enɔa ma enɔa woƒe ƒometɔwo gbɔa enu yiwo ke mi do nana yiwo pete nye woƒe ƒometɔwo tɔ ne mi tsɔe yi ko nuawo tsi fi ma. Ne mi tsɔ tɔawo tɔ tsa yi ko enuawo tsi fi ma. Donc ame le gblɔ ne gbe ke gbe wowɔ asivi nia mezi yiwo esrɔ̃ akpa ɖe ɖe ye dzi wòava nɔ le ye me srɔ̃ ɖe xɔ mɔnua ye la yi gbɔ ne ke gbe nyɔnua ede kpoa ezia trɔ yina ɖe etɔa gbɔ. Bon, munu ta zina trɔ va o. Menye nyɔnutɔ nye zia yi me kua te ezi ezia na trɔ yi ne nyɔnua metɔ. Nyɔnua ta te. Aha. Ne da ame ɖe medzi ye gbe ke be amea esrɔ̃ wɔ kua eɖo la tsɔe kukua akɔ yi ne tɔawo. Nyɔnu kua enye fitɔtɔ. Menye ŋutsua tɔ o. Eta miɔ gbɔ le danyea ne ɖe da nyɔnua nyɔnua mate ŋu ku ye natɔ asi akɔ akɔ ɖi ke dzilawo manya o. Amekɔ, amekɔ, akpe, akpe. Enyo te le ye le nya gɔme ɖe la te asivi nu aɖe me nyo ye ame sia ame ɖo la wɔ ya tsɔ tsɔ wu mi ka nya tsɔ ƒo eta ɖe munu nate ŋu gblɔ tso danyawo me culture ŋu en général yi ke nye nu yi ke mi ɖo la alé me ɖe asi o. Egbã enyi me dze ma gblɔ nye be zi geɖea Eh, ame ɖewo no be yewoaɖe srɔ̃ ye woyi nyɔnuvia edzilawo gbɔ ne woxlẽ nu ne woa, woagblɔ be yewoava yi bia yewo me nunɔla se alo yewo me osɔfo se alo yewo me pastɔ se. Ye ehame ɖewo li egbea woato ɖe mi be ne woŋlɔ ahawo ne mi la mikɔ ega ɖe aha teƒe ne miakɔkɔ yi megana aha o megawɔ be leke o megawɔ leke o. Enu yi medie magblɔe nye be esrɔ̃ ye Mawu wɔ xexemea. Esrɔ̃ɖeɖe be ɖoɖo kple amekuku na ame ku leke woawɔ awɔ aɖui me ɖoɖoa, etsɔ eme responsabilité na amegbetɔ. Ye ta ne exlẽ Biblia me kekewo la, nàkpɔ be Mawu mewɔ ɖoɖo ɖe srɔ̃ɖeɖe ŋu o. Ye agblɔ be ne mi be yewoaɖe srɔ̃ la, miwɔ be leke, miwɔ be leke, miwɔ be leke, ao. Ƒomewo yɔwoe wɔna ɖoɖo ɖe wome srɔ̃ɖeɖe ta. Biblia gblɔ be miɖe srɔ̃ na mia vi ŋutsu kple mia vi nyɔnuwo. Ekema ne eva yi do ɖe ame ɖewo gbɔ, ƒometɔ ɖewo gbɔ be yeaɖe wo via, ete nye pastor si be enye nenea, ele obligé à se soumettre na enu yiwo ke ye ƒometɔwo bia wo be yewoawɔ alo yewoaxɔ hafi nyɔnua natrɔ zu tɔwoa, ye ɖo la wɔ. Menye ewòe nava kɔ ewò me subɔsubɔ me ɖoɖowo la tsɔ va imposer na familleawo. Eme kɔ. Ah, ta miawo gbɔ le danyea, enyo o menyo oa, nu mae nye mia danyeawo me srɔ̃ɖeɖe me kɔnuwo ye miyɔna be asivi. Gama ne ekpɔ danyi nyɔnu ye be yeaɖea, ne dzilawo ɖe asi na wò hã ye wòva le vi dzi na wò hã, trɔ gbɔ va danyi ne nàva wɔ asivi na nyɔnua. Nyɔnua. Eme kɔ. Nyɔnua. Ne ekpɔ ewo fokɔsi ele Amerika, ne ekpɔ nyɔnu ɖe be yeaɖe nyɔnua kplɔ tsɔ yi be dume, ye be dumetɔwo be yewo gbɔ le yewo me edekɔnu nua, esrɔ̃ɖegbea, mi mado awu o ɖe miata avɔ o. Hafi woawɔ kɔnu na mi, awɔe alo mawɔe o? Mawɔe. Bɔn nagblɔ be yewo gbɔ le Amerika la, yewo metana avɔ ɖe, yewo metsɔna avɔ kɔ kpana akɔ ta eya yi mata avɔ wa. Awɔ te mate ŋu kplɔ nyɔnua dzo. Mate kplɔ nyɔnua, mate kplɔ nyɔnua dzo. Gama ne nyɔnua menu dzɔ dzi na wo ye be yeaɖe gbɔa, enu yi nye ƒomeawo dzɔdzɔme dzɔdzɔme me srɔ̃ɖeɖe me gɔmeɖokpea. Eko ye ta ne va yi ɖe amewo xɔ se be mairie kple tsɔtsi xɔme me nu yiwo mi wɔna ye nye srɔ̃ɖeɖe, menye ye nye srɔ̃ɖeɖe o lo. Ya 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 yayra xɔxɔ kple ese ese ɖoɖo. Ema nye formalité o lo. Egɔme nye be gbã ne be yeava yi wɔ mariage civil le miawo gbɔ le fia, ne me présenter attestation de dot oa, womate ŋu acélébrer mariage civil o. Te yɔ tso kpɔe dze si be menye esrɔ̃ɖeɖe o le wole agbalẽ ɖe mi ɖe miame agbe alo miame pepawo mewɔwɔ tae. Ya, donc la mariage civil la ele reconnaître miawo miame srɔ̃ yi ke mi ɖe le dzilawo gbɔ. Ele ele se nya me na ma. Eda wo be acte de mariage civil efia be acte ils ont pris acte de votre mariage. Yi ke mi wɔ le dzilawo gbɔ. Fifia ne va ɖo hamewo gbɔa be yeaɖe srɔ̃a, ne me présenter mariage civil me wo ma o la, pastor mate célébrer mariage na o. Egɔme be yɔtɔ enu yayra yayra nana ye. Efia be yɔtɔ la yayra nana ye be le srɔ̃ɖeɖe me parcours amea ne mi wò vodada ɖe to afi ɖea, egbea yewo kɔ srɔ̃ɖeɖea ŋu lo. Ema. Ta me le yɔyɔ wɔ ne Danyivi yiwo ke le aƒe kple gbe be meganɔ srɔ̃ ɖe le boîte me o. Meganɔ srɔ̃ ɖe le plage koe vɔ o. Ne mikpɔ nyɔnua le boîte me yewo mikpɔe le plage yewoa, migbɔ va aƒe ne miava ɖe nyɔnuawo alo ne vevietɔ nyɔnuawo nye danyɔnuwoa, midze agbagba miawɔ asivi na wo le woƒe agbenɔnɔ li hafi ne woneva ku loo. Ye mi. Eye nya ye. Yo, akpe eh, pastor bubutɔ eh, Nyanyo Tsevi. Eh, mixɔ game vi aɖe le asiwò ya eh, miwɔ eh, enukuku tso gbɔ tso danyiawo me asivi eh, esrɔ̃ɖeɖe kɔnu ke Yeah. miada akpe na wo, miada akpe na enukpɔlawo ne biabia le mia si la miaɖe kuku ne mi be mia atsɔ miame biabiawo ɖo ne mi. Eh, miwɔ page alo page WhatsApp ne mi yi ke be ne mi ɖo me la, ne mi wɔ créer video la, miakpɔe video aɖewo ŋutɔwo le YouTube dzi. Ale be ne mi yi YouTube dzi ye mi ŋlɔ nu, mate ŋlɔ ne mi le WhatsApp dzi o, egɔme be mi ya page ye. Vɔ ne mi ŋlɔ nu ne mi le YouTube dzi la, miakpɔ miame biabiawo, mia atsɔ wo na osɔfo eh, Samuel Tsevi wòaɖo ŋu ne mi. Ne, ne, ne biabiawo va wo sugbɔ la, miatrɔ akpee vɛ mava ɖo ŋu ne mi. Ne biabiawo mekpe o la, ke miate ŋu ŋlɔ nu aɖo ŋu ne ame yi ke woe wɔ biabia. Miada akpe ne mi, eh, mianɔ eto dzi, eh, miame edɔ yi wɔm mi lea, eh, menye culture alo culture ɖeɖe ko ye o, eh, education le me, eh, travel le me, entertainment le me, subject le me vovovowo ta la, mianɔ to dzi eh, le madidimea, miagayi agakpe ame buwo vɛ ne woava ku nya buwo me kple mi. Eh, pastor mi nagava kpe pastor tse vɛ miatsɔ edekɔnu me subject bu yi ke manye esrɔ̃ɖeɖewo miagaku emia tse me ase nu gɔme le eme. Vevietɔ amewo nɔ biabia se be vovototo ya le subɔsubɔ kple etrɔmo enye eh, enumenyo la eh, eh, eʋedukɔ geɖe meviwo yiwo le abuluvoblotia womegale nu de aƒenya me o. Egɔme be nu sia nu wole vɔvɔ be eku le me na wo enya nye eh, eh, etrɔ subɔsubɔ ta la ehiã be mia ayi atrɔ gbɔ va atrɔ va de nu enya mi ŋu akpɔ ɖa be ɖe nunue nye edukɔ me vi ɖe me wɔƒe le me eh, eh, community me o. Ne mi pete la mianɔ nu srɔ̃ le mia nɔnɔewo gbɔ ta meda akpe ne mi loo. Pastor, wòe se ŋu. Yo, bye bye. Yo, mi le du loo.